Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Медицинон кусджытӕн уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ бафидын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Фӕндагон уагӕвӕрд хуыздӕр сахуыр кӕнын. Ахуырдзаутӕн уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ. Ӕрыздыхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй ансамбль «Зилахарӕн» ӕхсӕнадӕмон конкурсы уыд хорз ӕнтыст. Дӕс сӕйраг ӕмӕ фондз та уӕлӕмхас фарсты. Уыдон нымӕцы сахъатджынты реабилитацийы техникон фӕрӕзтӕй сифтонг кӕнын, чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууын. Пандемияйы рӕстӕджы чи куыста, уыцы медицинон кусджытӕн уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ бафидын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты. Хӕцы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хицауады радон рабадт уагъд ӕрцыд Хицауады сӕрдары хӕстӕ хӕсгӕнӕг Бекъойты Геннадийы сӕргълӕудӕй боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд дӕс сӕйраг ӕмӕ фондз та уӕлӕмхас фарсты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Точиты Георгий бахаста фарст пандемияйы рӕстӕджы медицинон ӕмӕ ӕндӕр кусджытӕн сӕ куыстӕн сӕрмагонд фиддонтӕ бафидыны тыххӕй. Санитарон дохтыртӕн дӕр уӕлӕмхас фиддонтӕ бафидыныл ӕрдзырдта Югосетпотребнадзоры сӕргълӕууӕг Коцты Маринӕ. Поощрение за особые условия труда и дополнительную нагрузку работников ДГУ-центра в условиях пандемии предоставляется вот данный проект, чтобы им выдавали вот эти выплаты ежемесячные. Хицауады рабадты фидар ӕрцыд сахъатджынты реабилитацийы техникон фӕрӕзтӕй сифтонг кӕныны фӕдыл уагӕвӕрд. Точиты Георги ма бавдыста законы проект адӕймаджы иммунодефициты вирус цы низтӕ зынын кӕны, уыдон апарахаты ныхмӕ лӕууыны фӕдыл. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ законы проект у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ ныры рӕстӕджы цы законадон акттӕ архайынц, уыдонӕн нӕй адӕймаджы иммунодефициты вирус цы низтӕ зынын кӕны, уыдоны ӕхсӕнадон профилактикӕйы фӕдыл мадзӕлттӕ сфидар кӕныны тыххӕй барадон базӕ. Законопроект – это законодательное утверждение правовых основ государственной политики в области профилактики, диагностики, лечения и реабилитации больных или переболевших вирусом иммунодефицита человека и законодательное утверждение мер социальной защиты лиц, страдающих заболеванием, вызываемым вирусом иммунодефицита человека, а также мер социальной защиты медицинских работников, оказывающих им помощь. Хицауады рабадты фидар ӕрцыд 2002 азы цыппӕрӕм кварталы иу адӕймагӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджыты сӕйраг социалон-демографион къордты цӕрынӕн ӕппынкъаддӕрӕй цас хъӕуы, уыйбӕрц. Уый тыххӕй та хыгъд радта экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Тадтаты Дзамболат. За четвертый квартал величина прожиточного минимума на душу населения составила 11 556 рублей, в том числе по социально-демографическим группам. Для трудоспособного населения 12 420 рублей, для пенсионеров 9 448 рублей, для детей 12 596 рублей. Для сравнения, в третьем квартале, по сравнению с третьим кварталом, произошло увеличение на душу населения на 672 рубля, для трудоспособного населения на 719 рублей, для пенсионеров на 520 рублей и на детей на 782 рубля. Ӕмхъӕлӕсӕй ист ӕрцыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууыны фӕдыл паддзахадон программӕйы проект. Уымӕн йӕ сӕйраг нысӕнттӕ сты чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады ӕнтыстджын размӕцыдӕн ахъаз кӕнын, республикӕйы районты социалон-экономикон райрӕзты ӕмвӕзад ӕмӕ темптӕ сырӕзын кӕнын, хъалонтӕ фидыны базӕ рауӕрӕх кӕнын ӕмӕ уӕлӕмхас куысты бынӕттӕ саразын. Это является серьезным инструментом для усовершенствования национального нашего законодательства. И в 2018 году, надо сказать, впервые Министерством юстиции был сформирован план мониторинга правоприменения. И в этой связи все ведомства и министерства, а также в органы государственной власти, законодательный орган, в Центральную избирательную комиссию были направлены письма с тем, чтобы все ведомства и органы исполнительной власти, органы государственной власти приняли участие в мониторинге правоприменения. Хицауады рабадты ма ӕркастысты ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕм дӕр, куыд зӕгъӕм, сӕрмагонд иумиаг ахуырадон уагдӕтты ахуырад райсынӕн ахъаз кӕныны тыххӕй ӕмӕ 2005 азы паддзахадон бюджетӕй субсидитӕ рахицӕн кӕныны фӕткмӕ. Хицауады фӕсауӕрцон фондӕй ма рахицӕн ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ Цхинвалы районы Галуанты хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Александрӕн, йӕ хӕдзар кӕй басыгъд, уый тыххӕй. Базырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Цырддзаст уӕвын ахъаз кӕны авариты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Ацы хъуыды хъуамӕ рох ма уа шофыртӕй дӕр ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕй дӕр. Уый хынцгӕйӕ, паддзахадон автоинспекци ӕмӕ ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ ахуырдзаутӕн фӕуадзынц профилактикон мадзӕлттӕ. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста науӕдзхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ, паддзахадон автоинспекцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ иумӕ профилактикон мадзӕлттӕ ауадзынц ахуыргӕнинӕгтӕн. Уыдонӕн сӕ нысан у, цӕмӕй радон хатт сывӕллӕтты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕной хуымӕтӕг, фӕлӕ тынг ахсджиаг чи у, уыцы фӕндагон змӕлды уагӕвӕрдтӕ. Уымӕн ӕмӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ, фӕндагон транспортон цау ӕрцӕуын аххосаг арӕх свӕййынц сывӕллӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ уыдон хъуамӕ уой лӕмбынӕг ӕмӕ зоной, фӕндагыл иу фарсӕй иннӕмӕ цы бынаты хъуамӕ ахизой, уый. Светофортӕ ис дыууӕ хуызы. Иутӕ сты машинӕтӕн, ӕртӕ цвет кӕуылы, иннӕтӕ та пешеходтӕ. Мӕ зӕгъӕм, пешеходный светофор нын нӕй, просто мын машинӕты ӕртӕ рухсимӕ светофор, уӕд цветыл хъуамӕ хизӕм иннӕ. Апа чи журы зеленый? Зеленый сырх. Сырх куы сужат, хо машинӕтӕ лӕууой дойч. Ма хъуамӕ пешеходтӕ хизой иннӕ фарсмӕ. Мармастар хъуамӕ хизой, кӕуылты зебрайыл. Хо зебрайыл. Уе пешеходный переходыл ма зебрайыл хъуамӕ хизӕм мах. Тӕссаг у, машинӕтӕ кӕуылты цӕуынц, уым, науӕд шофырмӕ рӕстмӕ цы бынат нӕ зыны, ууылты хизын. Ницы хуызы нӕй фӕндагыл кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕ хизын. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕдзух фӕдзӕхсынц сывӕллӕтты, фӕндагыл хизгӕ цырддзаст уӕвын кӕй ахъаз кӕны авариты нымӕц къаддӕр кӕнынӕн. Сывӕллӕтты хайадистӕй фӕндагон транспортон цауты профилактикӕйыл куыст ахуыргӕнинӕгтимӕ уагъд фӕцӕуы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ радгай вӕййынц скъолаты. Ӕфсӕрмӕгтӕм ахуыр кӕнынмӕ, ахуыргӕнджытӕм сӕмӕ хъусӕм, уроктыл бадан спокойно, урокты фӕстӕ дӕр прямо шавам хӕзормӕ. То есть нӕ лишний искуыдӕм бахизон или мӕнӕ Октябрьский уголорах фенын байдайӕм асы школайӕ. То есть бадын байдайын ӕртӕртӕтӕм дӕр иттӕм бад цыппар сахаттӕм иттӕм. Школайы фӕстӕ сразу ашыдтӕ хӕзормӕ. Стӕй нӕ хъазгӕ дӕр нӕй гӕнӕн уӕдӕ куыд хъазгӕ дӕр акӕной, фӕлӕ сӕмӕн дӕр ис йӕхи рӕстӕг. Хӕзар ма сыдтӕн, дӕ уроктӕ сарӕзтай дӕр, скъоламӕ мах ссӕуӕм, цӕмӕй ма нарушат кӕнӕм школьный дисциплина. Афтӕ нӕ махӕн у нӕ хӕс, цӕмӕй ардӕм ссӕуӕм, ахуыр кӕнӕм, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм хъусӕм, ӕндӕр нӕм ницы хӕс и. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады хистӕр инспектор Теретерина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон цӕстуынгӕ ӕрмӕджыты фӕрцы ахуырдзауты зонгӕ кӕнынц фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрдимӕ. Фембӕлды фӕуды ахуырдзаутӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕн ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕн сӕ амындты тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, фӕндагыл цӕугӕйӕ сӕ хъус алцӕмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕй дардзысты, уымӕй. Чертхъоты Регина, Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустинӕн йӕ райгуырдыл фӕндзай фондз азы сыххӕсты боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы. Цытджын Михаил Владимиры фырт, паддзахадон архайды дӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ де нтыстджын куысты фӕстиуӕгӕн дӕуӕн стыр кад кӕнынц ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинады ӕгӕрон тых ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ дӕ паддзахадон архайды Стыр Уӕрӕсейы хӕрзиуӕгӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Банысан ӕрцыдысты сӕ лӕггӕдтӕ. Ирон сылгоймаджы кад ӕмӕ куыстуарзондзинад кӕддӕриддӕр дардыл хъуыстгонд уыдысты. Сӕ намысджын архайдӕн сын кад кодта советон хицауад дӕр. Ахӕм сылгоймӕгтӕй сӕ иу уыд Плиты Марта дӕр. Сылгоймӕгтӕ ӕппӕтдунеон боны хӕдразмӕ ӕрымысӕм уымӕн йӕ рухс ном. 1936 азы июны мӕйы зындгонд советон политикон ӕмӕ ӕфсӕддон архайӕг Клим Ворошилов Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады къабазы раззагон фӕллойгӕнӕг Плиты Мартӕн лӕварӕн ӕрӕрвыста йӕ хуызист ахӕм фыстимӕ: «Ма рох кӕнут Мӕскуыйы, мах та дӕу нӕ рох кӕнӕм». Ворошилов. Хуымӕтӕг колхозон ӕмӕ советон хицауады зындгонд уӕнг базонгӕ сты Мӕскуыйы Советты съезды, кӕцыйы Плиты Марта хайад иста куыд делегат, афтӕ. Съезды уымӕн йӕ раныхас уыд чысыл, фӕлӕ ирд, колхоз йӕ къӕхтыл слӕууын кӕнын кӕй хъӕуы, уый хорз чи ӕмбӕрста, ахӕм фидар удыгъӕдимӕ ирон сылгоймӕгтӕ уӕды рӕстӕджы уыдысты иугӕйттӕ. Колхозты райрӕзты ӕмӕ ацы къабазы стыр ӕнтыстытӕ бацахсыны фӕдыл раныхасӕй Плиты Мартайы бахъуыды кодтой ӕрмӕст Ирыстоны адӕм нӕ, фӕлӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Мӕ фыд мӕ зонгӕйӕ 18 азы Мортай фосӕн фыййау уыди, хӕдзары никуы уыди, зымӕг Хъызлары цардыфсытыл. Ӕмӕ мӕ фыды тухӕнтӕ мӕ химӕ райстон гыццылӕй ӕз дӕр ӕмӕ ӕвзонгӕй сдӕн Мортайӕн фыййау, кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕрды, сӕрды бонты. Плиты Мартайы къухдариӕгадӕй Ручъы хъӕуы колхозонтӕ хӕсты азты фронтмӕ паддзахадон ӕрвитӕггӕгтӕй дарддӕр ӕрвыстой цыхт, цъындатӕ, ӕрмкъухтӕ, хъарм цӕрмттӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ. Ацы сылгоймагӕн бантысти фидар фӕсчъылдым сорганизаци кӕнын фронты чи хӕцыд, уыдонӕн баххуыс кӕнынӕн. Мах афтӕмӕй колхоз рӕзтис, Казаны хъӕуы адӕм куыстуарзаг, лӕгджын рук уыдис, бирӕ хӕдзӕртты ӕхсӕзгай стгай лӕгтӕ уыди ӕмӕ Казаны хъӕуы Мартайӕн дӕр йӕ къух арӕзтой. Ӕмӕ Марта, мӕ фыд ӕм фыййау уыдис, мӕ Марта скодта 14 мины ӕмӕ 700 сӕрылыстӕг фос, 15 мины гыццыл цух. Мимӕ ввахс 800 та ӕмӕ стуртӕ уыд. Плиты Мартайы къухтӕй лӕвӕрттӕ райстой Сталин, Ворошилов, Буденный, Тимошенко, инӕлар-лейтенант Львов ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уый сын лӕварӕн ӕрвыста цъындатӕ, зӕнгӕйттӕ ӕмӕ нымӕттӕ. 1916 азы ирон сылгоймӕгтӕй паддзахадон хорзӕхтӕ фыццаг кӕмӕн радтой, уыдонӕй сӕ иу уыд Плиты Марта. Уӕд уый хорзӕхджын ӕрцыд Фӕллойы Сырх тырыса ӕмӕ 1944 азы та Кады нысаны орденӕй. Алагиры немыц куы рцахстой, уӕд сӕ быцъынӕг тыдтой, цӕмӕй рахизой ӕмӕ гуырдзиаг ӕфсӕддон фӕндагыл Войно-Грузинская кӕй хурӕмбырд, ӕз бирӕ фӕцыдтӕн ӕмӕ уым дӕр ис бетонни акъоппытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ цынӕтӕ сарӕзтой йӕ ныхмӕ. Ӕмӕ Рукъомы ӕфсадӕн сӕ хистӕр уыдис, уый дӕр стӕй мӕнӕй базыдтон документтӕ, йӕ рӕстӕджы сын ныссымбӕрзтон. Сӕ хистӕр Мортомӕ царди, Орлов йӕ мыггаг. Фӕлӕ ӕппӕт командӕйы хъуыддӕгтӕй дӕр ӕххӕст кодта Морто. Уымӕн мӕ бынӕттон уавӕртӕ Морто зыдта, зӕйтӕ кӕд ӕрцӕудзысты, фӕндаг кӕд ацӕудзӕни, кӕуылты схизын хъӕуы, рагъмӕ уыцы рӕгътӕй дӕр хъахъхъӕдгонд уыдысты. Сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбоны размӕ ӕхсызгон хъуыддаг у ирон адӕмы ирддӕр минӕвӕртты нӕмттӕ ӕрымысын ӕмӕ сын се стыр лӕггӕдтӕ банысан кӕнын. Плитиана Тадтаты Заринӕ, информаци рауагъдабон. Классикон, адӕмон, эстрадон, нырыккон хореографи ӕмӕ ӕндӕр кӕфтытӕ хаст ӕрцыдысты Ростовы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон хореографион конкурсы программӕмӕ. Хайад цы райста фыццӕгӕм скъолайы сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Зилахар» дӕр ӕмӕ йын уыд хурдзынтыст. Сывӕллӕттӕ архайдӕй райгондӕй баззадысты ӕрмӕст аивадуарзджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕвзонг артисттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Цхинвалы фыццӕгӕм скъолайы сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Зилахар» ссис юбилейон дӕсӕм ӕхсӕнадӕмон хореографион конкурс «Во власти терпсихоры» уӕлахиздзау. Конкурс уагъд цыд дыууын ӕвдӕм февралы Ростов-на-Донуйы. Не взонг кафджытимӕ конкурсы хайад райстой кафты коллективтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионтӕй, стӕй ма Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй. Конкурсы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты классикон адӕмон эстрадон кӕфтытӕ, белли-данс, стрит-данс, нырыккон хореографи, балон-спортивон, сывӕллӕтты кӕфтытӕ. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хайад райстой Кавказаг кафты номинацийы. Наши дети за первый раз, за свой первый выезд полностью справились на 5 с плюсом, потому что мы привезли первое место. Там было свыше 80 коллективов. А номеров было до 150. И конкуренция была очень-очень большой. И то, что касается наших детей, они не сломались, они выдержали эмоциональную нагрузку, и они просто сделали то, что от них требовалось. И это первая поездка. И это уже большой успех и первое место. Культурон мадзал уагъд ӕрцыд курдиатджынты ӕхсӕнадӕмон конкурсы фӕлгӕтты, кӕцы уагъд ӕрцыд иумиаг номимӕ азы афонтӕ, зӕгъгӕ. Йӕ организатор у ӕхсӕнадӕмон культурон центр Фидӕн сывӕллӕттӕн. Конкурсы жюрийы сӕргълӕууыд советон ӕмӕ уӕрӕсейаг хореограф ӕмӕ актриса, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг Алла Сигалова. Они становятся более уверенными, потому что они уже что-то видели, у них есть опыт, они что-то вместе пережили, они сплотились, и это не может не радовать. Для меня лично это самые радостные моменты этой поездки, потому что дети получили опыт самостоятельной и ответственной жизни. Мы поехали на место, где мы будем выступать, заранее. Мы были единственными, кто это сделал. Привели за день детей, мы сняли в аренду зал сами. И прорепетировали на сцене, чтобы для детей это было уже не что-то новое, а что-то уже знакомое. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фестивалтӕ хорз фадат дӕттынц алкӕцы аивадон коллективӕн дӕр сӕхи равдисынӕн. Фестиваль «Во власти Терпсихоры» алы аз дӕр ӕрӕмбырд кӕны 1000 хайадисӕгӕй фылдӕр, кӕцытӕ вӕййынц хицӕн кары ӕмӕ Уӕрӕсейы алы рӕттӕй, афтӕ ма Хӕдбар паддзахадты цӕдисы бӕстӕтӕй дӕр. Хореографион коллектив Зилахары тыххӕй дзургӕйӕ, ансамблы къухдариуӕггӕнджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ нӕ сывӕллӕттӕ хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой конкурсы организатортыл. Впечатление больше, то смотрите, мы не только выиграли первое место, они подарили нам участие бесплатное на конкурсе в начале следующего года в Крыму, в Ялте. И это тоже о чем-то говорит. Это большая награда, я думаю. Конкурсы хайад райсынӕй хорз зӕрдӕйы уаг ӕмӕ тӕлмӕнтӕ райстой ӕвзонг кафджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Конкурсы хайад райсынӕй дарддӕр ма нӕ сывӕллӕттӕн сорганизаци кодтой экскурси дӕр. Хатыдтӕн стыр горӕты ӕмӕ куы выступать кодтам, уӕд нӕ кӕфтӕ мӕ зӕрдӕ нӕ тынг фӕцыдысты. Иу цалдӕр ансамблы дӕр федтон, куыд кафыдысты, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ фӕцыдысты. Мӕ зӕрдӕ ма фӕцыди Ростовы, что Макдональдсмӕ фыццаг хатт бацыдыстӕм. Мне очень сильно также понравилось в нашей поездке то, что мы сплотились, мы стали как семья, можно сказать. Если некоторые не дружили, сейчас мы стали как брат и сестра, все очень хорошо подружились друг с другом. Мы стали лучше себя друг друга понимать. Когда мы были на выступлении, мы увидели очень много танцев. Там были донские казаки, там были с Владикавказа, со всех городов России. Из наших трех танцев мне больше всех понравился горский. Наши мальчики очень показывали свои эмоции. Все они были очень радостные, шли к победе. Зилахары коллективӕн уӕлӕдарӕсӕй баххуыс кодтой аивӕдты лицей ӕмӕ дыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Коллективӕн балцы ацӕуынӕн финансон ӕххуыс бакодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ ахуырады министрад дӕр. Коллектив архайы 3 азы ӕмӕ ацы рӕстӕджы цалдӕр хатты призон бынӕттӕ бацахста ӕхсӕнадӕмон конкурсты. Ансамбль Зилахар ссис ӕхсӕнадӕмон музыкалон конкурс «Зымӕгон фантази» фыццӕгӕм къӕпхӕны лауреат. Уый уагъд цыд онлайн хуызы Стокгольмы. Уый размӕ ма ансамбль рамбылдта курдиатджынты дыууын цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон конкурс афӕдзы рӕстӕджытӕ Гран-при. Уый дӕр онлайн хуызы уагъд цыд Турчы. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Знауыры районы дзюдойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн арӕзт цӕуы спортивон фӕзуат. Ӕрвылаз дӕр районы ацы спорты хуызӕй уагъд фӕцӕуынц сбортӕ, ӕмӕ уым хайад райсынц Уӕрӕсейы Федерацийы спортсментӕ дӕр. Ныр ӕвзонг спортсментӕн уыдзӕн хуыздӕр уавӕртӕ тренировкӕ кӕнынӕн. Районы наше дзюдойы скъолайы ма афтӕмӕй арӕзт спортивон площадка дӕр кӕсы уыди ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Уымӕн ӕмӕ нӕм алы аз дӕр сӕмбӕлынц сывӕллӕттӕ дӕр ӕндӕр горӕттӕй, дӕр ӕндӕр республикӕтӕй ӕмӕ сын уый фадат нӕ уыдис, ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ тренировкӕ кодтаиккой. Тренировкӕ кӕнын байдайынц хъӕутӕм фӕндагыл лизын байдайынц. Нӕ плӕнтты ис ӕмӕ йӕ сбетон кӕнӕм йӕ уӕллаг кӕсы искусственный поле кӕнӕм. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.